Ku Mayfair mu mzinda wa Johannesburg mu dziko lija la South Africa zikumveka kuti kumeneko anthu 600 ochokera maiko osiyanasiyana agwidwa ndipo akuaganizira kuti adapalamula milandu yosiyanasiyana yokhudzana ndi kuphwanya malamulo olowera komanso kukhala mu dziko la South Africa mu Chingerezi tikhoza kunena kuti immigration laws. Ndipo gulu limene anthu 600 zikumveka kuti Amalawi aliponso. Ndiye pamenepo akomiti mtanyiwa akupempha unduna woona mabwalo akunja komanso nduna yakunduna umenewu olemekezeka bambo George Chaponda kuti chonde muonetsetse kuti nkhani ya Amalawi amene agwidwawa ilondolozeke bwinobwino makamaka kuti katundu wa anthu amene wawa asamalidwe komanso kuti ngati kuli kotheka katunduyo abwere ku Malawi. Ndili limodzi pano pa Nyansa Voice Box ndimve kuti akomiti mtanyiwa akuti bwanji pa nkhani imeneyi komanso ndi nkhani zina, ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyansa Voice Box. Mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM kubwera chigawo cha kumamawa mokhumudwa ndi wachisoni ndi mmene zinthu zikuchitikira mdziko mwathu. Choyamba ndikufuna kupepesa ku banja lonse la Bobe komanso kubanja kumene kukuchoka Sister Iziti Victoria. Ndifuna ndipepeseso Amalawi onse komanso ndifuna ndipepese boma la Malawi chifukwa cha imfa zimene mitu yake ndi tsogolo la imfazo sizikumaziwika zikamba kufufuzidwa. Choyamba Malawi ndafuna ndikudziwiseni kunena kuti ife a Limpopo FM tikugwira nawo ntchito yosakasaka anthu amene apanga choyipachi, ndipo tili ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti anthu amenewa apezeka. sanathawe akadali mdziko momwemo. Choncho Amalawi tiyeni tonse tikhale ogwirana manja kuti tithandizane nawo kulira abale athuwa. Ndi imfa yomvetsa chisoni kwambiri mu nthawi imene tasintha boma kuti mu zinthu zambiri zimene zimachitika m'boma lakale zisinthe komano zikukhala ngati kuti zikunka zikupitirira pakati pathu. Choyamba ndimafunanso ndingopempha Mukhitho komanso ndimafuna ndipemphe achisale kunduna kwanu ngati ndikotheka kuti mukhale nawo bambo Bobe pansi kuti mwafunse mafunso awiri atatu komanso mlonda afunsidwenso mafunso awiri atatu. Tikatero tidzinka chisogolo chothandizana kufufuza za nkhani imeneyi. Timayembekeza kunena kuti mkhalidwe ngati umenewu ukhala ukusiyika, koma Malawi ndifuna ndikutsimikizireni chigawo cha kumamawa kuno kunena kuti timu yathu yonse ya Limpopo kuchokera ma CID onse a intelligence, timu yonse imene makhalira pa ground tikuthandizana nawo aboma kuti anthu amene apanga zoyipa zimenezi tiwapeze, ndipo ndikutsimikizirani pokutha pa masiku awiri atatu folo chona chenicheni chisimikizira, chifukwa ifeyo tikhala titalowamo mkatimo kuti tithandizire kufufuza ndi kudziwa kuti chimene chachitika ndi chani. Nkufufuza kwathu tilowa m'madera osiyanasiyana.
ndipo tili ndi chikhulupiriro kunena kuti apanga zimenezi adziwika ndi kugwidwa. Kaya ndi wandale wapanga zimenezi, kaya ndi akuntchito wapanga zimenezi, kaya ndi akubanja apanga zimenezi, kaya ndi ma friends apanga zimenezi, tipanga chothekera, tifufuza ndipo tiwapeza. Uthenga wanga wachiwiri chigawo chakumama kuno ndikufuna upite kwa anduna achaponda amene muli ona za foreign affairs. Last week ndinayankhulaponso zokhuza unduna umenewu, ulendo nonso ndikuyankhulanso zokhuza unduna umenewu. Ndimafuna ndipempheso mobwereza nkutheka anzathu amene sitinapiteko ku South Africa timangomva zonena kuti kuli deportation, timangomva kuti anthu agwidwa, koma kuwawa kwa zinthu zimene zizi sitimakudziwa. Chimakhala chowawa munthu akugwira pa njira, nyumba ukukhalamo wekha, ndalama zako zili mnyumba, china chilichonse cha iwe chili mnyumba, wagwidwa kupita ku polisi opanda m'bale, kukakhala ku ndende, ndikutumizidwa kuchoka ku ndende, ndikukutumiza kupita ku Malawi. Chimakhala chowawa. Ukakhala uli ndi m'bale unalumikizana ndi wina, amapita kukatsegula nyumba ndikukakutetezera katundu wako. Koma ngati ulibe anthu okutetezera katundu wako, ufune usafune, china chilichonse chimene chili mnyumbamo umachiruza, chifukwa ku South Africa ko kuli anthu amene timati matsotsi, anthu amene osowa zochita, amabwera ndi kuthyola nyumba, angakhale eni dzikolo osowa zochita amatha kubwera ndi kugawana china chilichonse. Tamva kunena kuti abale athu agwidwa ku Mayfair kuja ku mzinda wa Johannesburg. Magwidwe awo tikozonena kuti mwina chiyambireni tamva zogwiragwira mdziko la South Africa, sanagwidwepo anthu ochuluka mwaka modzi nthawi imodzi ngati mmene zachitikiramo. Amagwidwa anthu ochuluka koma kuchokera m'madera osiyanasiyana, anthu atatu, anthu 4, anthu 6, koma ulendo uno pamalo amodzi kukagwira anthu 200 chakuti, kukagwira anthu 400 chakuti. Kusonza kuti nyumba zimene zili around dera limene lolo mulibe wina aliyense. Kodi katundu wa anthu amenewa ali safe? Katundu wa anthu amenewa akhale safe, ayang'anire ndani? Ndetu ufuna tipemphe boma la Malawi kudzera kwa achaponda Minister of Foreign Affairs, ngati ndikotheka pangani kuthekera kwa mtundu wina uliwonse kuti katundu wa anthu m'manyumba mmenemo apempheni boma la South Africa kuti zitengedwe zingoyikidwa pamodzi. Ngati inuyo boma pangani dongosolo, pezani galimoto imodzi, kaya matraka awiri, muyankhula ndi matransporter akangonyamula katunduyo, ndipo akalongeze nkumwika kandi m'maboksi, apita ndi maboksi, nyumba yakuti kuyika katundu mmodzi, nyumba yakuti katundu mmodzi, khomo lakuti, ndikulembalemba ku Mayfair pakhomo pakuti katundu nduyu. Aini yake amene akutumizidwa kupita kumudzi akhoza kupita ndikukaona kuti katundu uyu ndi wanga, katundu uyu ndi wanga. Ili langokhala pempho langa. Komanso pangani machawi aboma la Malawi. Nthawi zonse takhala tikuyankhula kunena kuti ayankhulireni amphawi amene akupita ku South Africa. Si onse amene akukumana ndi mavuto a mtundu umenewu. Ambiri
ndi anthu amene achoka kumudzi, ena nkutheka alibe passport. Anthu akuyenda opanda passport chifukwa chonoti kumudzi konso dongosolo mukulilephera loti tapangire anthu mapepala. Sono anthu akuchoka kumudzi kwathu kuno ndikumapita ku South Africa akuyenda opanda passport chifukwa madongosolo a passport sakudziwika mpaka pano kuti mutu wake ndi chani. Palibe dziko limene lingatukuke ngati simukhala anthu oyenda up and down kumapita maiko osiyanasiyana amene atizungulira kukapanga business kapena ntchito. Malawi ngati akutukuka ndi chifukwa cha anthu amene mwina tikhoza kuwatenga ngati kuti ku skulu sanapiteko, koma akapita kukapeza kantchito kochepako choyambirira amaganizira kunena kuti ndimange nyumba, ndisegule ka business kena kake kuti mabanja azitha kuyenda bwino. Ndeni mafuna ndipemphe boma la Malawi, chitani mmene anachitira anthu aku Zimbabwe, chitani mmene anachitira anthu aku Lesotho ndi maiko ena, Burundi. Yankhulani ndi Cyril Ramaphosa, yankhulani ndi boma la South Africa, zichepeseni, musazione ngati kuti dziko lanu ndilotukuka. Ndi anthu akhoza kumva, tiloleni anthu athuwa abakhala. Yekhayo amene wachita choyipayo mgwireni, mtumizeni kumudzi, mgwireni kansekereni ku ndende. Apereke mapepala kwa Malawi azigwira ntchito. Ndikuyankhula pano Amalawi ambiri ku South Africa achosedwa ntchito akungokhala. Nde munthu wachosedwa ntchito, bomalo likunena kuti muzipita kwanu, aziyenda pasi kupita ku Malawi? Akuyeneka agwire ntchito, akonzekere. Kupanga ulendo si chinthu chamasewera wochoka ku South Africa kupita ku Malawi, kapena kuchoka ku Botswana kupita ku Malawi, kapena kuchoka ku Zimbabwe kupita ku Malawi, si ulendo wa masewera. Nde anthu achosedwa ntchito akuzidwa zonoti azipita. Kodi katundu wawo amene anagula nyumbayi ayenda nayi bwanji? Ndifuna ndikupempheni ku unduna umene wa Foreign Affairs, musachite manyazi ndi boma la South Africa. Kazululeni kunena kuti kwathu tasintha boma. Boma limene linalipo linaononga chuma, zili mwakuti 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 mwakuti. Anthu athu akufunisisa atabwerera kumudzi, koma zinthu sizinakhazikike mchimache. Ndizoona anthu anafuna kusintha kwachitika, koma sizingatheke lero ndi lero. Ndikuti Amalawi ambiri ku South Africa achosedwa ntchito akungokhala. Mapeto ake ayamba kuba. Poopa zokubazi kuli bwino kwapemphera. Aloleni anthu athu, chabwino lazipasidwa asilamu yomweyo imene amati akadindisa kwapasa miyezi 6, pa miyezi 6 paja abwererakonso akadindira miyezi 6, munthu ndoti wachita spendi chaka. Pokuta pa chaka ngati ungapeze ntchito, ngati maganizo opita kumudzi analipo, ukhoza kupita. Munthu akhoza kupita kumudzi. Komano ili ndi pempho langa ku nduna wa Foreign Affairs kuti tenta aganizire anthu amene akukhala ku dziko lija la ku South Africa. Inde kuli anthu amene akukhala ku Zimbabwe, anthu akukhala ku Botswana, koma pakadali pano mavuto amene akuchulukira owatumiza anthu kumudzi, amene aliyense akutha kuona pa social media kama news, ndi dziko lija la ku South Africa. So ili linali pempho langa kunena kuti chaponda ku nduna kwanu
tayankhulani ndi dziko la South Africa kunena kuti akomere mtima abale ndi alongo amene akukhala mdziko lija la ku South Africa. Panopa isuwesi chifukwaso kuli msonkhano wa is it G20, is it G4, G20 umene ukuchitikira dera la Mayfair. Ndiye nkutheka chifukwa cha msonkhano umenewu, chifukwa chake zimenezi zikuchuluka mu mzinda ujanso wa Johannesburg. Komano anthu ambiri akudandaula m'madera osiyanasiyana achosedwa ntchito chifukwa chonoti akufuna mapepala ovomerezeka. So maofesa a Home Affairs akulephera kupanga madongosolo amapepala. Nde zitheka bwanji kuti munthu akhale ndi pepala pamene ku ofesi kopangira pepalayo ndikotseka. Ndati ndayankhulira mphawi amene sangathe kuyankhula, amene uthengawu sangathe kuufikisa. Chonde achaponda komanso ngati boma la DPP limene likuyendesa bomali. Chinthu chimenechi tachiunikirani, takhalani pansi, athandizeni Amalawi. Amalawi ambiri akuvutika. Amalawi ambiri akuvutika ku South Africa. Ndipemphe makolo kumudziko, tachepesani zomatu kwana ana anu, chifukwa ambiri timaona ngati munthu akangopita ku South Africa akangofikira pa ntchito. Tikuyiwala kuti kuli zambiriso zotsamwisa zimene munthuyi angakumane nazo. Anthu ku South Africa akutha chaka, zaka ziwiri, zaka zitatu osapeza ntchito. Osati chifukwa chonena kuti mwana wa anzanu, mwana wa akuti amene anayenda nawo tsiku limodzi kupita ku South Africa, iyeyo anapeza ntchito, ndiye kuti mwana wanu yonso wapeza ntchito. Mwayi umakhala wosiyana. Mwayi umakhala wosiyana. Komanso nkutheka anthu onsewo akhoza kuyamba ntchito tsiku limodzi koma kusiyana malipiro olandira. Ndipemphe zimenezi makolo athu kumuziko. Anawa apita kokasaka china chilichonse chikhoza kuchitika. Nde china mwa icho kumakhala kugwidwa mosadziwika bwinobwino ndi kutumizidwa kumuzi, kulembedwa ntchito malipiro ndi kukhala ochepa, ena nkulembedwa ntchito malipiro abwino. Nde tisamasiyaniso kuti mwana wa ujeni akupanga zakuti, mwana wa ujeni akupanga zakuti. Ayi, tisapange choncho. Tisapange choncho. Nde ili ndi pempho langa chigawo cha kum'mawa wa kuno. Ndagwada chonde ndikuti ndagwada pansi. Tiyeni tathandize Amalawi amene akuvutika ku South Africa. Ndili ndi chikhulupiriro uthengawu wakupezana zitsogoleri ndipo wamvekanso bwino. Tiyeni Amalawi nonse amene muli ku South Africa, yendani mosamala, khalani osamala, akuti china chilichonse chili ndi nthawi, Mulungu sataya wake. Ambuye akudaliseni.